Tak, to już, o tak. Wcale nie jest taki pusty, no. Chodzi trochę. Tym niżej, tym masz szerzej. Co? No już chodzi cały klin. A widzisz, no, trzeba wiedzieć jak to podciąć, nie? No jak jest normalne drzewo. Co, zdrowy? Daję zdrowie. To się złamie, czy będzie docinał? Złamie się. To znaczy środek i tak będzie musiał chyba dociąć. Na pewno taka temperatura. Fu. I ciężar to spadnie. 70 to masz 1,40 m. A podejrzewali 1,50 m do 1,80 m w średnicy. No przecież można zmierzyć i przeliczyć. No to później sobie przeliczymy, nie? Co? A co nie odchodziło? Bo moje auto. Co? Ale zobacz, były naciągnięte liny jak już puszczają. Ale mogę za same zacięcie. No. Wow! Zaorali życie.